Tere õhtust! On neljapäev, 25. november ja eetris Tallinna uudised. Täna astus ametisse uus linnavalitsus. 7 aastat tagasi algatatud spordihommik kutsub homme tallinlasi koos tuntud sportlastega terviseradadele. Jalutame, üritame ikkagi natukene hooksamat jalutust teha kui näiteks poes kaubariiulite vahel. Tallinna Keskraamatukogu viib teavikud koju kätte neile pealinlastele, kes liikumisvõimetuse tõttu ei saa ise raamatukogu külastada. Me võtame nendega ühendust vähemalt korra kuus. Küsime nende raamatute vajakirjade või ka miks mitte filmide eelistusi. Paneme neile kokku siis mingi toreda kotikese. Tallinna uus linnavolikogu pidas täna erakorralise istungi, kus kinnitati linnavalitsuse koosseis. Linnapeaks valiti tagasi Mihhail Kõlvart. Tänasel Tallinna linnavolikogu istungil kinnitati uus linnavalitsuse koosseis. See oli ühtlasi ka esimene istung, mida juhtis volikogu esimehena Jevgeni Ossinovski. Näetega poolt 71 vastu erapooletud ei ole, mingis suuret. Istungil kinnitati, et linnapeana jätkub ametis Mihhail Kõlvart. Ning uude koosseisu kuuluvad mitmed nii senised kui ka uued abilinnapead. Transpordi ja linnavara kureerimist jätkav Andrei Novikov ütleb, et kavatseb ühe esmase prioriteedina jätkuvalt seista Tallinnas ühistranspordi arengu eest. Mul on hea meel tegelikult, et ma jätkan vana tööd. Ehk siis, kui me räägime transpordis, siis kindlasti on tallinlased juba nautinud uut veeremit busside näol ja tulevikus kindlasti see protsess jätkub. Järgmise 4 aasta jooksul me täielikult vabaneme diiselbussidest. Linnaplaneerimise eest vastutav abilinnapea Madle Lippus ütles täna, et Tallinna kesklinnas võiks sõiduautode piirkiirus olla 30 km tunnis. Novikov mõttele vastu ei vaidle. Kui me vaatame üldist linna viimaste aastate poliitikat, siis tõesti me oleme vähendanud piirkiirusi. Me oleme seda teinud läbimõeldult ja valides välja kindlad piirkonnad. Ma arvan, et see poliitika peaks jätkuma, aga üldine tendents on kindlasti piirkiiruste alandamine. Et liigume selles suunas? Jah. Volikogu aseesimehe kohal räägib kaasa Kristen Mihhaili kõrval ka endinabi linnapea Kalle Klandorf. Mis nüüd kohe-kohe uuesti teha, muuta? Eks sellele aitavad kaasa ka uued linnavalitsuse liikmed, kes on siis võib-olla hoopis teiste mõtetega. Aga praegu päris hästi ma nende mõtted ei tea. Ma tean, mida meie teeme. Ma tean, et me peame sotsiaalteenuseid parandama. Ma tean, et me peame kommunaalteenuseid parandama. Meil on terve hulk projekte. Juba homme hommikul on Tallinna linna juhtimas uus koalitsioonimeeskond. Kõik pealinlased on homme oodatud alustama päeva sportlikult ning osalema koos olümpiasangaritega Tallinna spordihommikul. Sel korral on kesksel kohal liikumine ja terviserajad. Seekord on spordihommiku keskmes Tallinna terviserajad, kus tuntud sportlased viivad läbi virgutavaid jalutuskäike. Kõik algab hommikul kella 9 ja tunnise jalutuskäigu sisse mahub kindlasti ka mõnigi harjutus. Jalutame, üritame ikkagi natukene hooksamat jalutust teha kui näiteks poes kaubariiulite vahel, aga iga natuks saadaga, et ma olen planeerinud teha väikese harjutuste kompleksi, mida saab pärast ka iseseisvalt teha. Anda lihtsalt natukene värskes õhus liikumiseks mõningaid harjutusi juurde. Retked toimuvad Pirita spordikeskuses, Nõmme spordikeskuses, Tondiraba parkis ning Merimetsa terviserajal. Me oleme näinud päris palju sellised näiteid, kus inimesed, kes tavaliselt siis väga palju siis ei liigu või väljas ei käi sporti tegemas, et pärast osalemist spordi hommikus siis tegelikult hakkasid palju rohkem liikuma, palju rohkem spordiga tegelema. Nii et see ongi põhimõtteliselt meie eesmärk, et inimesed liiguksid rohkem, et inimesed tegeliksid spordiga rohkem, sest noh, me teame, et see ongi tervise pand. Koha peal pakutakse sooja jooki ja perukat ning kõik osalejad saavad kingituseks kuupääsme ühte Tallinna hallatavasse spordikeskusse. Ma pean tunnistama, et ega ilme ole kunagi takistuseks tuleb leida sobiv riietus ja te ei kujuta ette seda, ma võin garanteerida, et pärast seda väljas käimist enesetunne on kordades parem. Tondiraba parkis teeme väikse virgutuse ja kõnnime. Ikka, et tervis parem oleks. Kui pikk see teekond on?
No ma arvan, et meil läheb soojenduseks 10 minutit, siis pool tundi kõnnime ja teeme veel üks väikse lõdvastuse peale, et kokku kõik 40 minutit. Rahvasportlasi juhendavad veel olümpiavõitja Irina Embrich ja olümpiapronks Aleksander Tammert. Täpsem programm on üleval kodulehel spordihommik.tallinn.ee. Kõigil pealinlastel on võimalus osaleda Tallinna 2021. Aasta parima sportlase ja võistkonna valimistel. Kandidaatide paremik koostati spordialaliitude ettepanekute põhjal, kus lähtuti sportlaste ning võistkonna käesoleva aasta sportlikest saavutustest ja Tallinna esindamisest nii Eestis kui rahvusvahelisel areenil. Aasta sportlase nominent on Tallinna elanik ning võistkonna kodusaal või väljak asub samuti Tallinnas. 2021. Aasta naissportlase nominentideks on Anett Kontaveit, Epp Mäe, Katrina Lehis, Irina Embrich ja Erika Kirpu. Aasta meessportlase nominentideks on Erko Abrams, Jüri Mikk Udam, Daniel Zaitsev, Johannes Erm. Veebilehel tallinn.ee saab teha valiku ja hääletada oma lemmiku poolt 2. detsembrini kella 12. Täna on ülemaailmne naiste vastase vägivalla lõpetamise päev. Kampaania Sõna väega perevägivalla vastu ühendab mehi, kes on probleemi lahendamiseks võitlusesse astunud. Tallinnas toimunud arutelul otsiti vastust küsimusele, kas ja kuidas on võimalik vägivallatsejad parandada. Mullu registreeriti üle Eesti pea 4000 perevägivalla juhtumit. Statistiliselt on aga teada, et perevägivallast teatab vaid 13% ohvritest. Eelmisel aastal kaotas oma elu läbi lähedase käe 16 Eesti naist. Väga paljud inimeste jaoks kõige ohtlikum koht on nende kodu. Sageli juhtub seda, et see ohver ise ei oska, ei suuda abi küsida. Ja tegelikult on väga oluline, et kogukond märkaks, kogukond hooliks sellest ja vajadusel ka sekkuks. Paraku pole kannatajateks ainult vägivaldses suhtes olevad inimesed, vaid ka seda pealt nägevad lapsed. Selle vägivalla lõpetamine, katkestamine, kus pealtnägijaks, kus kodus on lapsed, et ma arvan, see võiks olla üks kõige suuremaid prioriteete Eesti riigina. Katre, kes on kasvanud peres, kus vaimne vägivald oli tavaline nähtus, on tänaseks mõistnud, et valis alateadlikult ka endale nartsitsistliku kaaslase. Selles suhtes oli ta 15 aastat enne, kui otsustas, et nüüd aitab. Seda on nagu natukene nagu imelik öelda, aga see käitumismuster on justkui südamlähedane. Ja selle tõttu tõmbad ka endale samasuguseid inimese liki. Kõige hullem, kuna siiski on ka ühised lapsed, siis tegelikult see trauma lastele. Viimase 20 aasta jooksul on areng perevägivalla vastases liikumises olnud nähtav, kuid astuda on veel mitu suurt sammu, mille nimel on hetkel algatatud ka petitsioon riikliku vägivalla ennetamise strateegia loomise poolt. Täna saab aga liituda ka virtuaalse meeste marsiga. Info selle kohta leiab Sõnavee kodulehelt. Praegu mina võin inimesele öelda, et kohtumenetlus kestab ainult 4 kuud või ainult 3 kuud, mis on Euroopa mõttes väga-väga kiire. Aga tegelikult inimese jaoks, kes on selles situatsioonis, on see väga pikk aeg, mida seda situatsiooni kannatada. Et alati saab kiiremini. Naiste tugikeskused on avatud sõltumata nädalapäevast ja kellaajast ning neile saab ka helistada vaid selleks, et olukorrast rääkida. Abi saab otsida ka siis, kui oled mures enda vägivaldse käitumise pärast. Tugiteenus on aidanud juba 100 inimesi. Tallinnavas koostöös erameditsiini teenuse osutajaga uue nõustamise vaktsineerimispunkti ka Balti jaama esisel platsil. Nüüd on Tallinnas kokku 8 koroonaennetuspunkti. Põhja-Tallinna vaktsineerimispunkt Balti jaama juures on avatud tööpäeviti kella 12.19 ja nädalavahetustel kella 10.17. Vaktsineerima tulles peab kaasa võtma ID-kaardi või passi. Eelnev registreerimine ei ole vajalik. Praegusel keerulisel ajal võib abi ja tuge leida raamatutest. Tallinna Keskraamatukogu seisab hea selle eest, et raamatud saaksid lugeda kõik, ka need inimesed, kelle tervis ei võimalda kodust väljas käia. Seetõttu viiakse soovijatele raamatud otse koju kätte. 83-aastase lennul on ebaõnnustunud puuseoperatsiooni tõttu juba paar aastat keeruline ringi liikuda. Uudisimu ja lugemisisu on aga säilinud. Tallinna Keskraamatukogu koduteenindus on siin kohal olnud Ennule lahenduseks, kuidas koju lugemiseks raamatuid hankida. Raamatukogu poolt on tutvus on nüüd ainult telefoni teel, aga selleks nagu oma inimene annab nii mõnusalt nõu, arutab
ja kõik valikud, ma ise arvan, et on korda läinud. Koduteenindus pakub keskraamatukogu neile, kes ajutise või püsiva liikumisvõimetuse tõttu ei saa kodunt liikuma. Enamasti on tegu just vanemaealistega. Me võtame nendega ühendust vähemalt korra kuus. Küsime nende raamatute või ajakirjade või ka miks mitte filmide eelistusi. Paneme neile kokku siis mingi toreda kotikese ja meie tore autojuht viib siis selle nendele inimestele korra kuus koju. Tavaliselt kaardistatakse uue lugeja huvid. Selle põhjal toimub ühiselt ka raamatute või teiste teavikute valik. Korraga on võimalik koju tellida 30 raamatut. Ennul on hetkel pooleli George Orwelli teos. Lugemisvara on Ennul aga väga lai. Üks lemmikutest on Fjodor Dostojevski. Tema on öelnud, et loe tõsiseid raamatud, ülejäänud paneb elu paika. Mulle meeldivad tõsised raamatud. Ma olen lugenud põhiliselt, olen nüüd Ida-Maa filosoofiaid aastakümneid konfutsiuse teemase uurinud. Ka üksindus on Ennule tuttav tunne. On teatud kellaajad päeva jooksul, mil tunne eriti võimendub. Kuskil õhtused ajad ja need võibolla on üksinduse ajad. Aga no, siis on raamat. Ja keegi tark mees on raamatu kohta öelnud, et ega teda ei peagi alati lugema ja meil on, kui saad teda ka vaadata. Lähipäevil võib sadada lund ja esimese advendi eel on oodata lausa tuisku kohe ilmast lähemalt. Eeloleval ööl on pilves ilm, sajab vihma ja lörtsi, puhub edelatuul 5-9, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Homme päeval on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Puhub loodetuul 3-8, puhanguti 11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 0-+1 kraadi vahele. Teedel on libeduse oht. Laupäeva öösel vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur -1-4 kraadi. Laupäeva päeval pilvisus tiheneb, võib sadada lund. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Pühapäeva päeval on pilves ilm, sajab lund, tuiskab. Õhutemperatuur jääb -1 ja -3 kraadi vahele. Tänaseks on uudiste saada läbi. Rahulikku õhtut ja kohtumiseni jälle homme.